emon bhabe torture din nogo tin char bar thangya. ADC election paiba. Nongkhok bo khana sanai. Apatot tabuk janani totong mairung wai khe juice wngkhe rimani abo bai mairung khe hai tongmano ma rinai. Je borok o watwi manjagwi no tin kisa bui rina raji tongo abo mojuri ma nanai chang. Abo bebostha na. Abo kisa khainai abo. Tin nang khe kai khe baki pasang jaga tongo, ang tongo. O bini to gate se ba tongnai, tongthai no ya, tongthai ba abo kisa song khai mani. Nok sabai sabai. Chini ADC meeting kurung kurung, chini aro meeting khaina hangama. O joining program tongo. Aphuru attack khaijak bini. Ang kaisa uansukma khe. Demand. Tos phunuk na. Tini to kolom 10ta. Tini khuna no 10ta theke 10ta 3 baji nai. Plus. Abo kan phiyok nai kha. Mani no buthalan bule, mani. Bono, bono, bono. Bilai putam, putam. Ya, o program swkang. Buli se nang kaisa. Tin ke to ma kha. Aba, bajai abo sabo, sabo nono khaidi rok. Chwng sini tongo borok. Tipra Mothani borok. Bo direct sao BJP hai hai, Modi sorkar hai hai. Norok tangwi BJP no hamjak, BJP neta malik norok buthanai nwng se men. Ha? Norok tangwi raja no hamjak ya, chwng Tipra Mothani borok niji niji pura khitaro. Silai tam tam kogo. Police ni Police pas soita ka khana. Police ni tam tam manik nokho de, norok buthari kwlangnai. Last o hwnkhe bungkhi galai khe, bungkhi borok bo thana police tongo, ang sa san chiri khaka borok. Ai Tipra Motha uko party ko thangbai yago usu su ya tini ya kha jingke. Ani gate o se ani uko se. Kita jaga norok ang tamo norok Radhapurni police dan thangkhe i, mo ai se khapro mo. Ta se. Ano ko se attack tamo phano se nai phiya ko. Radhapurni police rok ta khuna nogo phaiya ko. Tabuk miya khoni gothona. Nari phone gothona ta khoni tong kha. Tabuk khocha. Tabuk khoni se ano nogo nai phiya ko. Tan Brum brum no, meeting brum brum no, ani bwsano nang bwthalai chesana. Bwsano nongni logi thang twi tongdi, ang abo se ani, ang Aboni bagwi no Ang ani bwsano nong logi thang tong sidi, ang buma thwiya sini, buma thwiya sini, ani bwsano bwthalai. Koyekdin ekta sotorko ma tongo, to, ang tei kuno saya, ani bwsano no sinta, ang basi, ang ta khide jorang kha. Na, na, sob somoi o din tongglak, sob somoi o din tongglak. Ang kama, kama, Borok tai bisi tongglak, o party bisi tongglak. Tiprasa sabo khali Tiprasa no khoti. Bisi din tongglak. Chwng ang nokhorma chao. Abono chini MP sir no chwng jotono saka do. Bo khwna meeting o. Kintu phone Chini kormi ni nogomo miyo chwng sai mano Manik Debbarma miyo chini Khumulwngo. Kaisa chini party ni program tongmani. Narendra Modi jini 9 bosor bo je Pradhan Mantri hisabe samung tangkha, abo 9 bosor paimani. So, sara Bharat borsho no party ni ekta kormosuchi tongo, je bibhinno jaga alap alochona, mot binimoy abo khaio. Khumulwngo kaisa gathering chini tongmani, oroni chini Jubo Morcha ni kormi, bini bumung khe Manik Debbarma. Bo aro sokriyo bhabe samung tangkha, jehetu Jubo Morcha sodosyo. To aboni oporade borok oro prai pasta nukhungo borok attack khaikha. It khitarkha, obo naidi bahai khlai twi khlai tongo, ta watwi, twi saka bwchai tongo. Sob theke boro kok hinkhe sudu it khitarma bai tongliya, borok guli kokkha. Manik nwng nokhordi, omuk nwng nokhordi, BJP tamoni khai? Norokno kogwi se butharnai. Ha, norok Tiprasa wngwi tamoni omo khe khai? Norok Tipra Motha se ma khainai. Omo hai humki borok sao. To kajei chwng party ni wngwi phaikha. Khana teibo chini onano netritwo bo phainai. To kajei chwng alochona khaiwi borok ni je khoy khoti bwswk ekta onuman khe chwng hisab khainai. Ebong party ni torof theke sorkari bhabe bahai khlai tamo khaima chwng abo nainai, chwng chini songothono kok sanai.